Pak maddupa-rupa motu tau mappangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappangolo yakimi makkeda naitaka, engka to tau mappangolo alena metto nita alena menre mangolo. Idi mani bakke ga meta pake. To, iya ko engka makkeda yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, dia menyaksikan saya duduk. Itu tawadu. Iya ko makkeda menre nita alena menre layase, ya silakan. Makana kamu to pake to salatu mi'rajul mu'minin. Makanya yang penting taissengi bacana, taisseng toni maknana, kemudian pakanjaki garakatta ko massempajangi aja niakka doang alewe. Pangka tu to massempajang mau peddi maneng alele nataro to sideppe. Namo sikkuna kemana toka doh. Itu sebenarnya enggak. Itu sholat itu ketawaduan. Itu penting. Makanya, ko enggak, engka to tu bicara biasa. Nasa, ih, ko de missengi nassempajang maka daro tumba lalinro mending kamu lolongang. Bicarana tau de nassempajang itu to sapa poli. Di akhir hadis akhir zaman itu, ya'ti fi akhir zamani min ummati, mati di akhir zaman engka ummakku sellengngi ri wettunna ele, tapi kapere di waktu malam. Jadi makanja teppe'na mo wettunna ele, tapi wenninna dia sudah kafir. Jadi mudah-mudahan kita tidak mendapati masa itu. Jadi makanya safari ini sitongenna tujuannya untuk selalu memperbaharui dan memperkuat keimanan. Itu tujuannya, sekaligus dia adalah syiar agama. Jadi, mudah-mudahan kehadiran temaneng nassabari iya amala engkae jamai wenniwi mancaji leteang. Imma gina mancaji atajangeng asagenangeng matti ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng diberikan naungan di yaumil akhir, di mahsyar. Kemudian kita bisa mendapatkan jaminan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Untuk iya sitongenna ulengnge, Pak Bu, ini adalah bulan Rajab. Iya, ko to melo bahasi tentang kaidah yang paling utama sebenarnya itu kan kehadisanna Nabitta. Makanya Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah. Syahru Sya'ban syahri, syahru ummati, syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Degaga uleng iya 12 tania ulenna Puang Allah Ta'ala. Allah yang memiliki itu. Tapi magi nengka nakhususkan ciddi dalam hadis. Makkeda iya uleng Rajab e ulenna Puang Allah Ta'ala. Itu berkaitan sibawa amaliyah. Jadi aga parellu ipigau iya ulengnge, aga makanja ladde ijama iya ulengnge, uleng Rajab e selama satu bulan, itu adalah memperbanyak istighfar. Saba ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki lolongeng addampengeng pole ri Puang Allah Ta'ala, tillauni ko uleng. Tillau. Makanya kita diminta para ulama itu untuk memperbanyak istighfar di bulan ini. Istighfar kaminang maponcoe, astaghfirullahal azim. Iya ko meki malampe-lampe, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko melo mopi yang agak double istilahnya selain istighfar, engka to ilau leangnge, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iyaro, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Iya miko meloki iya sempurnae, istilahna makanja ladde, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu yang paling sempurna. Nulle mega de napalai. Iyana riaseng sayyidul istighfar. Salah satu doa yang paling dicintai oleh Allah dan salah satu doa yang sangat dibenci oleh iblis. Magai kehadisanna Nabitta. Nigi-nigi tau baca ri essoe pada siang hari, namate iyatu essoe, itu ada jaminan surga atasnya. Na nigi-nigi tau baca ri wennie, namate iyatu wennie, maka dia akan masuk surga. Degaga agaga nakkoragai ibellisi kecuali patamai ranaka umma'na Nabitta. Tapi iya ku iyamo nabaca, najami Puang Allah Ta'ala isi suruga. Maka inilah yang paling dibenci oleh iblis. Maka iyatu ampai pintu masuk surga itu luar biasa. Pintu masuk surga itu luar biasa. Maka ega laleng natarongi Nabitta. Bahkan upasangi engka pintunna suruga, istilahnya engka bola ki lalenna suruga masempo ladde. Iya kokkoki lino mabbangu bola, de nirulle pajaji bola ko 5 mi menne. Engka ga tau mulle pajaji bola ko lino ko 5 menne nabangun? Tidak. Tapi engka bola ko suruga wedding lolongeng de nagenna 5 menne najaji. Aga iyaro? Membaca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap pagi. Itu hadis Nabi. Nah, nigi-nigi pannennungengi Qul Huwallahu ke-10 setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Makkomi tu, de naga cau gampang ero, makunru tongenni ko de tulle. Itu. De nagenna 5 menne ya. Paling matanre 2 menne na selesai. Tinggal mampukah kita dawamkan istiqomah? Mampukah kita lakukan itu? Jadi ini penting, makanya iyatu ampai ko puraki massempajang subuh, iya ko depa tulle monroi tudang massikkiri matterru sampai waktu syuruk, silahkan baca zikir ini walaupun berjalan ke rumah. Qul Huwallahu tabaca. Magi Qul Huwallahu, Pak, na penting? Surah Al-Ikhlas itu tidak ada keluar dari Allah. Semua menunjuk Allah. Bahkan engka sahabat itu diangkat menjadi imam, napuji ladde nabaca Qul Huwallahu sampai protes. Jaji imam Qul Huwallahu asenna. Sampai diprotes. Tapi ketika dia diprotes dan Nabi tanya, "Maga memang ina tuli Qul Huwallahu jegare mubaca?" Alasannya ada dua. Yang pertama, di surah Al-Ikhlas itu tidak ada yang keluar dari Allah, semua menunjuk kepada Allah. Kemudian yang kedua, iya memang topa sedding namanyameng sempajakku ku iyaro baca. Maka Nabitta, karena kecintaanmu kepada surah Al-Ikhlas, maka engkau kelak akan bersamanya di dalam surga. Itu barakah. Jadi itu ampai, Pak, Bu, ada bacaan-bacaan tertentu itu yang luar biasa. Makanya itu imanna Nahdlatul Ulama di desa-desa, ya ko mattarawe tuli Qul Huwallahu tu Pak, melo itama suruga. Atau ini penting saya sampaikan dan itu kadang menjadi tradisi di masyarakat gunung. Biasa ko bulu e ko to menre mattarawe ko di daerah-daerah pegunungan itu tuli Qul Huwallahu tu rakaat kedua nah. Nah, itu sebenarnya. Dan memang ada dasarnya. Sayyidina Ali kan pernah itu diberikan hadiah surban oleh Nabi gara-gara surah Al-Ikhlas. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi mulle patemma i Korangnge siwenni nabaca, pura massempajang Isya sebelum masuk subuh sudah hatam. Siapa yang bisa, maka saya akan berikan hadiah. Mangaji Umar, mangaji Abu Bakar, mangaji Utsman, mangaji Sayyidina Ali. Tapi iya sahabat yang mangaji degaga temma, kecuali Sayyidina Ali. Iya Abu Bakar mangaji, pas bassubu te napaja, tellu lampa pi natemma. Iya Umar dua lampa, Utsman itu masih dua lembar setengah. Itanai Sayyidina, itanai Utsman, bagaimana dengan Sayyidina Ali? Makkeda Utsman, aja banna tapodangi, aja banna tatanaiwi. Nanappaki mappamula mangaji natinro. Kan idi siganrusu mangaji lettu subuh de to matinro kalena nasilalona buka Korangnge na depa naibaca sitengnga geso na. Kemudian makkeda Nabitta, kamma ngaji moto, taroni tana-tanai. Kemudian ditanya, "Ya Ali, maga Korammu?" Naseng, "Katellu patemma." Tasela sawa, nangka katellu. Nanappa ko, nappaki mappamula muatinro nah. Makkeda Sayyidina Ali, "Saya pernah mendengarkan engkau Rasulullah menyampaikan bahwa siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali," dalam hadis yang lain, "siapa yang membaca satu kali itu sama dengan sepertiga Al-Quran." Di hadis yang lain mengatakan, "Nigi-nigi baca ketellu, pada ko napatemma i Korangnge kaciceng." Na akkasera ubaca, ya Rasulullah, berarti ketellu temma. Nabi mengatakan, "Engkau yang mendapatkan hadiah." Coba. Makanya ini penting. Tapi aja to sinero tuli tabaca to. Di tengah ini jadi masalah. Jadi kadang kita jalan pintas. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Makanya, itu ampai, Pak, okki lalenna agamata, ini penting saya sampaikan, penting sekali ini. Karena kadangkala orang itu istilahnya membuat agama itu susah. Sebenarnya agama itu mudah. Magampang ladde itu agamata. Saya kemarin sempat kaget ketika mengkaji kitab dan mendengarkan sedikit potongan ceramahna gurutta. Almarhum almaghfur lah Kiai Haji Gurutta Kali Sidenreng. Engka tau biasa makkutana, makkeda, "Puang, podang Gurutta, de toro madosa ko de wassempajang?" Makkeda Gurutta, "Mage?" Nasana, "De je gawa apala bacana sempajangnge." Kade Gurutta, "Guruiwi." Nasai, "Maka je raji purani waguru, de ulle mapala." Makkeda Gurutta, "Jolo-jolo. Kega de muapala?" Nasa bacana sempajangnge, makkeda Gurutta, "Iya tu ko baca sempajang waji, lima mi. Nomoro siddi, Allahu Akbar, waji iya tu. Nomoro dua, Fatihah. Nomoro tellu, syahada. Nomoro eppa, salawa. Nomoro lima, bere selleng. Dega muapala iya lima?" Nasa, "Iya ko iya tu apala." Nasa, "Sempajang, namuapala na tu." Nasa, "Mana kepi ko ji yasengnge?" Nasa, "Iya tu doa iftitah sunnami. Iya ko de mubacai, de mi gappalanna mulolongeng. Tapi essa sempajammu." Surah sesudah sholat juga tidak wajib, sunnah itu. Jadi ko degaga muapala Quran aja na roko bano ko pura na mabbaca Fatihah. Kemudian bacana roko e de muapala aja na muabbaca roko bawanno. Apa bacana roko e sunnami, wajib roko e. Jadi roko nami tu wajib, ko dega muapala roko bawanno maringerra. Tokko pole roko e, sunna tomi bacana. Pelaksanaanna mi wajib. Sujuki, wajib suju e, bacaanna sunnah. Iya ko tahiyya e dua mi wajib. Syahadat dengan salawat. Iya tu salawat e dua, engka yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu naitambai kama sallaita ala Ibrahim. Iya ko salawat biasa makkedami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assani iya tu, namo de tabaca tahiyatul mubarakatu, namo langsung mattahiyya makkedami asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Assa ko mabbicara sakie. Makanya, makkeda gurutta, muapala gaye, muissa ga baca Allahu Akbar, nasa wissa, nasa muapala ga Fatihah, nasa wapala, nasa macca ko massahada, nasa macca ka, massalawa, nasa macca to ka, mabbere selleng, nasa macca ka, nasa assempajang no. Namuapala mana mo tu bacana na wajib e. Imonri pia tu tu batena gurutta meringankan agama supaya orang bisa melaksanakan sholat. Dena pada idi toli massempajangnge memang, parellu pegege bacana supaya megega palanna. Kappa dongeng to. Iyanatu ampai aja tapassakang makkeda tau de nengka nassikola, matoa mani namelo massempajang, melo hijrah naseng alena, pappura de nassempajang, 60 tau de nassempajang, tareken pekkon tau makkero. Misuro mengaji de naissa mengaji. Misuro baca Allahu Akbar kabira, namo iyaro de to nanulle mapala iro. Iya ba maniro kada Allahu Akbar. Roko maringerra. Itu. Kaya miro wajib roko. Makanya sholat itu sangat mudah kalau kita menghitung yang penting sah. Inilah kemudahannya agama. Cuma engka cedde persyaratan. De nawedding massempajang tudang te to mangala tettong. Ko sempajang parellu, yang ko sempajang sunna wedding. Makanya tu ko tite ko Makkah, ko Madinah, ko mattarawe tauwe, nalai 20 raka, maka 20 mana raka ko roto. Pak mega to tu to nasameka maccio ri Makkah. De na ladde bismillahna. Tapi ko mattarawe ruami raka. Accio ri tu 20. Itu. Engka kana kataruntu Makkah mattarawe rua rakana. De na katu. Tuli 20 na jama. Nggak. Madinah kan juga begitu, 20. Jadi, makanya ko meki mappangewa pada ke purana, yang pe makkeda kasiwenni pakajaki bani. Pak mega toje tu to tuli tauwe mini ta massempajang de nangka naparesse sempajanna. Karena tu nasa yanu massempajang tuli tatongkang uttuna. De na mereka ka. Ayo de na tau rusu. Nakala kan ini jadi masalah. Makanya upasengi makkeda untuk, makanya anak-anak kita, iro nana tamabiccue, nappai magguru, usahakan memang ni nasempajang. Iya bana jo tapagguruangi limae. Tapagguru roko, pasukkui roko, na makkeda makko gerakanna. Monri pe tu bacana. Itu nana biccu magai. Iya ko massempajangi, patolak bala nomor sidi. Puang Allah Ta'ala itu makkeda, "Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital umur al masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Tami garisi anak-anak biccu itu le massempajang. Makanya ko engka anak biccu lo massapari, tabaccui. Makkeda marukkai, de na marigaga. Magai, engka haddese'na Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu menurunkan berkah dari langit. Tapi anak-anak biccu umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, itu yang dimaksud. Itu penting. Makanya harus dipahami, Pak, mega to tu to mapeddi isi ko engka anak tama sigi. Pedisi. Makanya sebenarnya cuma mau dibalik. Melomi balik persepsie. Ka makkedaki, paganggu. Meki husu massempajang namaka rukka. Tabale gare. Nalai deceng nengka marukka, wedding nassabari naiya tarima sempajang. De naganggu itu. Tabale ni gare. Itu. Iya ko makkedaki anak-anak parukkana paganggu-ganggu massempajang, yang peddi uluki itu, enak nasi anak. Makere-kere. Tapi iya ko makkedaki nalai deceng nengka nana biccu, tama massempajang, nasaba magi, wedding jaji nassabari naccio sempajakku itarima. Karena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Itu luar biasa. Makanya ulama itu sangat memperhatikan anak kecil. Kenapa? Nasaba dega dosana. Tapahang ya? Dega dosana. Makanya dia termasuk waliullah. Makanya ko meki massumbang, makanja ladde tu ko ana'ta biccu e taledding nalena massumbang. De na riya tu. No? Tidak riya, kemudian dilatih. Kanja ladde tu. Jadi talengi anakta naparikantongi napalena supaya ipagguruti mabessa. Itu penting. Jadi latih memang ni anak-anakta. Talatih. Saba iya makkokkoe generasi, Pak, marejji. Oh, makarejji. Makanya Nabi itu mengatakan, "Didiklah anak-anakmu melebihi pendidikanmu karena dia akan menghadapi masa atau zaman yang lebih berat dari apa yang kau hadapi." Ini marejji. Kadang sekarang itu berat. Makanya upasangi, ini juga wasiat saya. Hanya sitongenna je tu ko to melo maddeke-dekeng ibadah ka de nametta to. Tarekeng gare, siaga tata massempajang. Tarekeng gare. Ko 5 menne siddi wettu, berarti 25 menne massempajang tu. Namu iyaro 25 menne kamana toni ukur sigala-gala. 5 menne massempajang, namu iyaro mega toni lesse. Tirone aro taro sandala konna sandala baru aku ko keladian. Tagoncing alo moga ro motoro e manaro kong kemale. Ya? Oh gitu. Makanya di tasbih ini ada penjaga di luar supaya amangi massempajang. Gitu. Istilahnya ini kan terganggu, pasti. Sebab ko massempajang mi na tau biasa mopa pasti terganggu. Kecuali wali memang dipegang hatinya oleh Allah. Iya ko tau biasa mo degaga iya tu. Ko engka tau makkeda de nalesse paringerrakko aja mo tau teppa. Ko tau mainga, kecuali tau merenna massempajang wedding jaji. Pada metonang kena maringerra. Nah, itu. Makanya manusia itu ketika dia salat masuk mutam, makanya engka istilah pattempele to. Karena ada yang menambah. Makanya jangan kecewa ketika sholat kita belum sempurna. Itu juga salah satu caranya Allah supaya kita banyak melakukan sunnah. Itu penting. Tapi aja ni attungka, kalesse-lesse to. Pak maddupa-dupa mo tu tau mappangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappangolo yakimi makkeda naitaka, engka to tau mappangolo lena metto nita lena menre mangolo. Idi mani bakke kami tapake. To, iya ko engka makkeda yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, dia menyaksikan saya duduk. Itu tawadu. Iya ko makkeda menre nita lena menre la yase, ya silakan. Makana kakam to pake to salatu mi'rajul mu'minin. Makanya yang penting taissengi bacana, taisseng toni maknana, kemudian pakanjaki garakatta ko massempajangi aja ni akkadoang alele. Pangka tu to massempajang mau peddi maneng alele nataro to sideppe. Namo sikuna kemana to kaddo. Itu sebenarnya enggak. Itu sholat itu ketawaduan. Itu penting. Makanya, ko enggak, engka to tu bicara biasa. Naseng, ih, ko de misseng-isseng nassempajang, maka daro tumba lalinro mendega mulolongeng. Bicarana tau de nassempajang itu to sappa poli. Pak rata-rata itu tau mabbicara make itu, Pak, tau de nassempajang. Sappa ni gare? Nangka tau makkeda, ih, sian de misseng-isseng nassempajang, maka daro tumba lalinro mendega mulolongeng. Rata-rata tau de nassempajang itu. Toh? Makanya ko gurutta tu istilahnya sederhana. Makkeda nalai deceng ko engka nabellang. Toh? Ko makkeda na makkadaro tu lalinro mudega mulolong, ka kena palolong ko engka nabellang. Itu. Ipodangi makkeda engka natu ko engka daripada degaga. Prinsipna gurutta itu, itimbang makapai tenritimbang anu de. Bettuanganna ko engka mujama engka itajang, ko dega mujama dega itajang. Selesai. Iya, pokok makkeda de, yang penting ujama minyak, Puangnge pamatu misseng. Kan selesai. Ya, justru kadang orang bodoh itu, Pak, banyak masuk surga. Apa iya tu tau macca mega ladde pikiranna tapi de najama. Iyo po tu tau bodoh nasa ide je gaga ya Puangnge mani bawang. Karalo ko Pak bila riase ko memang sempajang makkeda mani idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iya, memang gaga.